Siunnersuisoqatigiit nukittorsarneqarnissaat. Pillutit taamaanerit akuerisinnaanngilluinnarpassaaq. Behøver en strammere udenrigspolitik. Naa. Ilaa til London. Annerpit? Naa. Ajunngilaq. Pujortaatsigaanni nakkaasoraakka. Qaqumiuna isaruartarniartutit? Uanga isorus pisariaqartinngilakka. Ilkkaim imatulaassaanga. Tassa uangaana qanoq pinerpoq qatsukkiit taamaattarnerpoq soorlu. Tassami uanga suliaqassaguma taava illit sulerissagavit. Uanga taava oqalorujussuaannga kameramut. Uangami. Taava ilkkaagim. Apuleruit. Pujortaatitut illit soqqusaavut. Nå, unaana kusassaaginnaq. Ajunngilaq. Asuli. Taava kiffat atorujuinnarnianngila. Aamma sutussavit, sussavit. Nå, ajunngilaq. Skuutqilissavakka. Naamik, ajunngilaq taava sussa. Taamaanniaruk. Naamik, ajunngilaq. Tassa. Okay. Taava oqaluinnarpunga. Oqaluinnaqit. Labrador kangiani tikilluaritsi. Tassa uanga kaagimma agguininni taava ilaa. Taamatut aaqqissuutiusattarluta. Aappi. Oqaluula. Tamatta, ano, aap. Suliaqartariaqaratta taanna tamatta qanoq pinerpoq isumaqarama soorlu. Uanga ilaarusukkamma uanga ilaa. Tassami ilaasinnaavoq tassa ilaavutit, ajunngilaq. Okay. Ilaarujoorputit. Aap, aap. Aamma illit oqaasissaqaruit ilaa. Kisianni uanga siulliusussaagama. Uanga kaagimma aggueqqaartussaavara. Ja. Aap. Ajunngilaq, kaagimma agguininni taava illit oqalorujussuutit. Aap. Aap. Qanormi angitigisumik pigerusukkavit? Tamatta aamma. Aap, tamatta, ajunngilaq. Labrador kangiani tikilluaritsi. Aallakaatitassiami una. Ilanngutassiani assigiinngitsunik takutitsilaarusuppugut. Takutitsissuugut. Silarsuatsinni tikilluaritsi. Kaagitorujuuta, kaffisorujuuta. Ja. Kaagitorujuuta, kaffisorujuuta. Massakkut skålilaartarut immaqa qanoq pinerpoq. Skål. Skål. Suniartuumma? Tassa oqarpunga. Ilanngutassiaq siulleq takutinnialerparput. Ullumikkut maalaarfimmi. Ullumikkut maalaarfimmi Poul Hansen imaluunniit apersussavarput tassa aalisarneq sammissagatsigu saarullinniarneq imaannaanngitsuummat ullumikkut. Poul Hans, Pauli, immaqa saalaartuugaluaruit iluarnerulaassagaluarpoq. Paul? Naamik tassa. Pauli. Aanikkulli tunuttaleratsigilli uagut ileqqulerinnikuuarput taanna. Naamik. Kisianni uagut aanikkuunngilagut. Immaqa saalaarsinnaasugut taava oqaasissatit oqaatigissagaluarpat. Ila. Immaqami. Ila. Immaqami aamma inuppalaarnerussorsuuvoq ila. Taamatut tunuartasuuvoq. Poul Hansen, illit Aasiammiuuvutit, aalisartuullutit ullumikkut inissisimaneq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu, aallaqqaammut aallartissutigissavara Aasiammiut, pingaartumik T-41-kkut, Bornholmimi taasarmannga, taanna erseqqissaatigilaassavara kiisalu aamma Aasiammiuunerusoq. Poolersuaq ilaasa taama taasarpaannga ukiorpassuit saarullinniartartutut aamma inissisimagaangama. Alu, taavalu aamma siulittaasutut ilaa ukiorpassuit aallutaqartarnikuullunga suu imaannaanngitsorujussuuvoq atukkagut ullumikkut. Naalliunnarsiartuinnarput, siulleqqaammik. Eqqaalaarusuppara Kuupiisakkut Arnariisakkunnaarlutik biologersuarnut Uummaani Hansenikkut aamma anguseerileruni naammaleqaaq uagut aamma perliliippugut, naalliuttorujussuuvugut ullumanna tikillugu suu atukkagut sakkortoqaat suu. Illit Aasianni aalisartut. Ila Aasianni aalisartut piniartut peqatigiiffianni siulittaasuuvutit. Oqaluttuarilaarsinnaaviuk. Suu, tassa taanna ilumoorpoq. Aasianni aalisartoq qanoq ippat? Siullermik eqqaassutigissuara, pakatseqaanga taanna Iakkormiunut, nassuersutigissavara. Ugguartaqaanga Siumukkornut qinerseqqissimannginnama suu taamanikkut. Hans Enoksennikkut siulittaasuugallarmata suu femmikkut ingerlaruttulermata femmikkut 2005-ikkut aallarteruttormata iluaruttormat naammagittaalliulaarlutalu tassa aqaguani aamma 10 tonsinik saarullinik pajutsiassapput suu taanna maqaasilarpoq. Ukua Naalakkersuisut massakkut Coop-ikkut Aalajangissavakkut taakku sukataarnarnerulaarput, suu, kisiannimi massakkut tunniutillattaasalernikuupput, suu, aamma tupinnanngilaq tunuttalernikuugatsigit. Aamma timmissat ilaa piviusumik saarullinniaraangatta samaniittussaagaluarput, kisianni utaqqimaatigut eqqarsarpugut suisi una tamaani naa piniassannginnassi ilaa isumaqassanngillat biologikujuit kannibaliusugut, qanoruna takorloortaraatigut, soorunami uagut aamma perlerpugut ilaa. Kiisalu aamma uumasuutigunuku sumut isumaqassanngillat takornarianut tunniussaasut, naamik, siuligut qangali nungusaraat ilaa nungusarniartuarpaat. Aamma taanna Aasianninngaanniit tassa tamaangarpunga oqariartorsutiginiarlugu, suu. Pauli, immaqa tunuamilaartuuguit assiliivik qanilleqinagakku. Illit Naalakkersuisut pisassiisarneri, pisassiissutit pillugit aalajangertarneq qanoq igaajuk? Siullermik T-41-kkunninngaanniit eqqartornikuuarput. Kiisalu aalisartartut Aasianni kattuffianniit isumaqarpugut tusarnaarneqarnerulaarnerusariaqarluta ilaa, soorunami biologit makkua tassa ataatsimiikkaangaminuku immaqa qallunaatoorlugit hyggerujoornerusartut ilaa iluamillu eqqartuissanatik, taamaattumik uagut isumaqarpugut naammalertoq pissutsit aamma allanngortariaqalerput, Cooperujussuakkut isumaqassanngilluinnarpusi ernissakka ilissinnut sulutissakka anersaaq nernangaarsuk naamik. Kisianni biologit oqarnikuupput siullermik una ilaa oqaassakka naammassilaarlugit, ernissuakka anersaq sulutilerpakka, suu, ilinniassapput, utaqqilaaritsi. Ilinniartissuakka anersaq isumaqassanngillat, saarullinik pajuttassasut anersangaarsuk apeqqut tulliasoq. Saarulliit taava nunguinnassavagut imaluunniit? Aallaqqaammut una nassuerutigilaassavara saarulliit sumut allamut atussagatsigit, ilaa uanga nalorujoorneq ajorpunga saarulliit marserniarlugit, naamik, soorunami aamma perlertunnguakkuluugama allatulli inuugama nerisariaqartariaqarlungalu, suu, taanna saarulliit taamaattumik. Tassami ilaa. Sumi tamaaniipput biologinukua asulikkut tammarujoortut, suu, tassa. Nungunniartigit. Aamma taamatut pitsaaneruvoq ima nassuiaa ilaa. Makku takulaakkit ilaa uku angallatit takulaakkit. Weekendini samaniittarput ilaa, massakkut salerujuuginnarpagut asuli uninngarujuuginnarpugut. Naalliunnartugut aamma qassutit haa atorneqanngitsut. Naammaleqaaq ilaa uanga. Eqqissilaassagaluarput massakkut. Immaqa eqqisseqqusineq qangali perlerpugut. Taajorna immaqa ingattarsornasi tunuppassi tassa naammaleqaaq. Tassa Maalaarfik. Illit aamma qujasarput aalisartuunnginnavit. Suu. Aatsaat eqqaamaviuk? Suu. Taamani isiginnaarlugu nuann'. Meeraagallarama. Alianaassooq taanna araapakaffi. Kalaallit Nunaata kaffia. Taava toqqorsivimminngaanniit takutitsilaarutta, ha? Toqqorsivimminngaanniit. Toqqorsivimminngaanniit ilanngutassiat. Alianaalaarluta. Ila, reklamikasik taanna takulaarlugu. Ila reklame. Ilumut. Taanna eqqaamaviuk? Tassa taanna piumasara. Ikioqatigiusalerpugut massakkut, malugiviuk? Soorlu, ataqatigiusannerulerpugut. Kaffitoqatigiilluta, tamatta araapakaffi reklamikua takorusullugu taavalu soorlu. Aatsaat time, qanoq pinerpoq. Tassa taanna, kaagitoqqissavat? Naamik suli aana kaagi. Taanna takunnartigu aat. Reklamers takulaartigu. Alianaak. Alianaak. Hallo, tied it up, hallelujah. Arabakaffi. Kalaallit Nunaata kaffia. Puummi pinngortitami naleqquttumi nutaami. Ligesom allerede. Atatusarpiuk? Tassa uanga erinarsorniarsarivugut massakkut. Taava illit arlaannik utaqqisaa. Uangaana appeqatigiikkit. Kisianni. Ajunngilarmi illit erinarsorit. Ajunngilara uanga qamuuna. Massakkullu ilanngutassiaq tullia takutilerparput. Aluukkut, aallakaatitassiannut siutinut mut isiginnaarluarisi. Uanga ateqarpunga James Hall. Uanga piorsarsimassuseq soqutigisorujussuugakku, makkua nipilersoriaatsit, filmiliornerit, atuakkiornerit, minnerunngitsumillu eqqumiitsuliorneq ilisimasaqarfigisorujussuugakkit. Taamaattumik ullumi nipilersoqatigiit My Itchy Little Finger apersuussavakka. Nipilersortartut alakkalaariartigit, qamani Miami sungiusarput. Aluukkut! Nunarsiissik. Massakkut nipilersortartut My Itchy Little Finger issiaqatigivakka. Taakkua apersulaalerpakka. My Itchy Little Finger immaqaluunniit kalaallisut nuutsissaallugu eqeqqooraa ungilattoq. Kikkuuisi? Aana Michael sermertorput. Tumerparpaartarput. Tumerparpaar. Uanga Kunuk erinarsortuuvunga. Nilliasartoq. Nilliaruloortoq. Uanga Lars guitarertoq. Issiaqatigisimasinnaanngilagut ilaa marluk. Erik guitarertorpoq aappaa. Taavalu Jensi bassertorpoq. Inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqarusuppisi? Sunniuteqarusuppugut. Tassa nipilersoriaatsit siuarsarusuppugut. Tusarnaarneqartartut assigiiaarpallaarsimammata tamaani nunatsinni. Sooruna taamak tusarniitsigivisi? Nipilersoriaatsit sakkortuujugami. Taava tamarmik tusarniippoq. Tusarnertariaqannginnami. Nipilersoriaasersi Kalaallit Nunaanni allaanerulaarmat kikkunninngaanniit sunnerneqarpisi? Uanga Lamb of God tusarnertarussuugut. Uanga Underoath. Nipilersortartut sakkortuut amerlaqaat. Erseqqissarsinnaavisiuk? Tassa oqaatsisi atukkasi Qujanaq. Qujanarlu. Nipilersoqatigiinnut My Itchy Little Fingerimut qujanaq. Massakkullu musikvideoliaat isiginnaalaartigu. Sunaana timmiaq? Una aamma eqqarsaatigisariaqarpoq qalipaat ilumut tassaniittariaqarnersoq. Tassaniiginnartunuk taakku pisatta. Torraqaat. Kisiannimi ajugajakkami soorlu. Kaagimik peqqilaassavit? Takusinnaavat nungussimagit. Piareersutinut ila. Suna? Taava soorlu suuvunga ilinnut. Naamik, tassa nuannaarluta taanna imaattoq. Aallakaatitassiaq. Isumaqarlunga uanga Kaagi, uanga isumaqarlunga Kaagi ullumikkut isumagisussaallugu. Naamik, tamatta isumagisinnaavarput Kaagi. Kisiannimilli Kaagi isumagisinnaanngilaq aamma isiginnaartuuvoq soorlu. Aa, tassami. Mamaqaaq. Ingerlaqqippallaannaqisaq uanga qanoq pineq eqiagilerpara. Kaagi taama mamartigisoq. Tullia sulerpugut. Tassa immaqa ilanngutassiaq tullia takutilaartuugutsigu. Kalak! Yo, man! Uanga Kaalimik atuarpunga. Nuummi najugaqarpunga. Maannakkut Nuummi illoqarfimmi najugaqarpunga, kisianni maani Nuussuarmi peroriartornikuuvunga. 88-ernisaavunga. Sooruna tamaaniissavit? Tassa iseqqusaannginnami. Sooruna? Anisitaa qanormaa. Peter Berg maanna containertitaagami. Kisianni takutinnialaarlugu susarnerlugu. Ingerlaarisi? Suut tusarnaartarpigit? Nipilersuutinik tusarnaartarpakka, soorlu hip-hoppikkut rappertartut soorlu Eminemikkut, Snoop Doggikkut, 50 Centikkut. Kalaallinimi? Kalaallit. Ja. Amerlaqaat, Frossikkikkut, Don Malikkut, taakku Josh Belkit, torqarulooq. Aamma nammineq rappertarpunga kisianni tassa misilerarujoorinnartarpunga. Yo, man! Suit? Naamik, innangarujoortunga. Ilua. Oo. Imaattorujoortunga, susassaqalerujoortunga. Aamma susarpit? Titartagaa. Aap. Aa. Ala. Naa. Qallorniaraluartunga kisianni, taanna vakaaqimmat. Kali. Aa? Tamaani suugut? Takutinniaannarlugu maani najugaqarama pikat. Aamma susarpit? Susarpunga aamma. Nå, usima aamma cykelertarpunga. Aaqqagama. 400 meterikkoorlunga, asuli uanga V-bremseqarama. Iluaruloorsoq cykelkuuna. Taava bremseqarama 40 meter aarliillugu. Torrappaat. Kinaana? Os. Immaqa kiaroorlooq. Immaqa aana. Kuulati aalaariarlu. Kal. Tamaani suit? Tassa kammalaatigut utaqqeruagorik. Maani naapittussaagat. Nipilersortartuugama. Tassa uanga aamma rappertarama. Imminut taasarpunga Kalikas 88. King of Oorinook. Tassa aamma Oorinoortarama. Pruffiuaat. Kaali. Qanoq sivisutigisumik utaqqiniaravit? Naluara. Halv time kiisa qaangiuppoq. Immaqa sussaaginnarpoq. Sianerfigilaarlugu. Yo, man, Kaali una. Qaa, utaqqivaat, soorlu. Suna? Ja, oqajaarsimaat. Halv time utaqqivugut. Ajunngilaq. Aappaa. Qanoq? Nakaavaat, neriartulerami-ngooq. Kaa, suluun oqannginnami kiisa halv time utaqqivunga. Humarsuaq. Ingerlassaaq. Aap. Immaqa maannakkut nuannaarnerulaaruit aat. Qanoq aap taamatut nuannaarnerulaaruit tassa. Taamatut. Tassa aallakaatitassiagut tamaanga killeqarallassapput. Takkuteqqissaagut imaluunniit Ja, ja, soorunami takkuteqqissaagut. Taama qaqugu takkuteqqissaagut. Tassa tulliani aallakaatitseqqissaagut. Ano, tulliani aallakaatitseqqilerutta. Tassa. Tassa aallakaatitassiaq naagunarpoq. Isummat pilersut takorloortitaat inuusunnerup tunniussai. Nuannersut uummammi pullavigaat upernaap pilersittagaat. Asanninneq naasut kusannasigaat seqernup seqersimasaa. Nipaannera unnup tusaasaat alianaallisissimasa.